bafethu nama nisayazi lento siyenzelwe nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi into basizayithini. Nithi nje izathi phela yonke lento lena. Amapolisa into asebesisesenayo. Ayikwazi kalonke into ba ingathi ngekadluli nensuku ezitheni uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuchiwa kwathiwa uzaqophoza imbombo zone zomhlaba seSouth Africa kube seyigqabhuka ithumbu kwelinye icala. Bafethu impumalanga seyingenile kule New Dam. Thetha ngomhlaba wodidi mabuza amadoda ezikulu ezingasekhoyo. Bafethu I-Provincial Commissioner yakhona uDaphnis Makaleng kodwa currently osuspendiwe. Hayi sekakhiphe zasempumalanga bafethu. Amagama kawabizayo ubiza amagama abakhulu nje naye. Izitsholo zakhe zanipha nje indication ba ngobani abantu abatsholwa kuyo yonke lento yakhe bekeyithetha. Uthi former police minister uBhekicele Inuno inezitsholo ejongene nazo ngongathi ya-interferisha kwayona ibize ithi xa abanye bebhizi nge-investigation ezithile ezinokwenza ne-political killing ahamane bebiza ebabizele ePitori into yoba hayi mabake beze bazomchazela ba into ethile ihamba njani into ethile u-interferishile kwi-case ebezinokwenza ne-political killing. Bafethu ndilandela ngo-National Commission uFani Masemula kunezitsholo apha ezithi uMajor General omnye weye-Major Generals ne Mukangwe sewaba namagama kawakhiphile ngongathi yena ezimimplicateayo naye yena no-National Commissioner baphiwa imali engabout 5 million banyodwa about 5 million. Buzani kuthiwa ngibani? All this is alleged. Bobby Mutawu ubanika le mali ngumvala mlomo in case esithi phofu they need to make sure into yoba uManamela akabuyi emsebenzini. They have to make sure uba ngaba they don't do that kuzawuvulwa futhi reopen idoketi enokwenza nokufa kukaJimmy Mohlala ngongathi o-National Commissioner bayasoleka ekubulaweni kukaJimmy Mohlala. Bafethu ayiphelela ngapho lento lena. Ngaphezulu kukhona actor naye akambizile actor kubana uZep Mkhwanazi beke i-acting provincial commissioner naye utsholwa unezakhe izitsholo kuze kuthiwa u-National Commissioner wa-approve into efaka yena yabenza into bayibona oMkhwanazi abo mabahlale kwihotele ezi-expensive for about 19 months yakhosta i-country millions of rand. Londo leyo. So ininzi nje amagama bafethu akawabizile oko nje ndimamele ndikhuza nthwele izandla enhloko. Bafethu akayishiyanga into nobuqhophololo bokwenza ne-stadium sasempumalanga. Ukudliwa kwemali, ukubhubhudlwa kwemali enokwenza ne-stadium sasempumalanga. Bafethu nithi nje amapolisa uzathi uphela lo nyaka sibe sisesenawo na. Ininzi into akayithethile la mama. Okwangoku because ndisa umoya wami usesephezudlwana nje. Ndithi khanithi nje ndinixelele lena. Ndizatapha wehle khona, ndizayibreak her down yonke lento yakhe bekeyithethe ba obani ubatshola ngani, obani ubatshola ngani. Ininzi hayi futhi took her time. Ebhale phansi ke phofu njoba esuspendiwe asizukwazi noba sathi kubone bububhitha bosixawe uye wanziwa kakubi nawe ubabhitha. So ubunyani bayo yonke lento akayithethayo asiyazi ngoba naye kwezinye utsho ngo-allegedly ba obani batheni but nje yimameleni ninambithe yonke lento akayithethayo. Echilo ke phofu uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wathi njoba enikezwe esisikhundla soba makagqobhoze nje imbombo zone. Hayi baba fethu ndinixelela uthe umcimbi onokwenza nalama big 5 lawana hayi ngathi nje sekuyawuqoshelisa akuzuba kude nje so usondele otherwise uyabazi into ba ngobani lama big 5 wanento akayithethayo phansi komcimbi onokwenza ne-organized crime. Wathi akayi-understand leni into bakumele kuseyenziswe ama-taxpayers money ukuvile ukucheck ukuthi makubhizi bebhizi bephenyana nobubuqhophololo nobubugebengu yonke lonto leyo. Why kungavele kuthathwe ezimali proceeds of i-crime lena kuthathwe zona kuseyenziswe zona? Because I mean you can only imagine. Remember nini ngoke kwathiwa Moses khona into ezisiziwe ama-seas assets Morgan Maumela about 500 and something million ngiyala nto yokwenza neThembisa syndicate. Makuvele kuthathwe la mali kusetshenziswe yona xa bebhizi ngophenyo. Makungabe kudlizwana nemali yama-taxpayers mani. Bafethu yona iSouth Africa izalunga kancinci and njoba ke ngoku because yabazi ama-colleagues mos niba close even if anikho kwi-province nonke but uthi xa kulo province leyo ube nobudlelwane nomnye kwenye i-province. Yeke yathetheka into yoba right now people can directly contact
iMadlanga Commission abano into nokwenza nobuqhophololo, even yena lo Simakaleng uzayovela yini kuMadlanga Commission, because le into akayithetha ayonto nje akangayithetha bafethu kudlulwe nje kuyo le into kunyanzelekile into ba mayiphenywe ukwedlula. And because ngathi sezinye izinto ezibane zithetheka na National Commission ufana Masemula and nini uzaya aye uoccupy kwakhe la office kube questionable. Could it be that General Nhlanhla Mkhwanazi uyapositionwa into yoba noma kwenzekani National Commission ufana Masemula at least abe beseke khona ku national abe nje seke ngena pha eoffice yakhe mosla office? If there's anyone who's deserving of la opposition, General Nhlanhla Mkhwanazi. Hayi bafethu hayi ikhona ke nento enye seyichoyo phofu even uMthombeni uProvincial Commissioner waseGauteng kuthiwa nje uthe nje hayi sezibaliwe sezimbalwa zibaliwe insuku zezigebengu abantu bebe involved kuma organized crimes, otherwise they are closing in on each and every individual obeke nokwenza nobugebengu. Bafethu yabona apha kuzophuma amagama ama politician, apha kuzophuma amagender, because it looks like this was an organized crime ama provinces wonke nje xa sokugqobhoza kwa wonke amaninzi amanyundululu azaphuma. And apha sisathetha nje ngeSAPS and kuyaya apho sizathi makujongwe even nakuma departments wethu. Bafethu South Africa yona izalo izaba yilento esiyithandazela esiyihalela into ba mayibe yiyo, not lento bese beyithena into yona. Lizwe lethu lilizwe lokhokho bethu. Enye kukhona ke phofu utata uOpri oke watsho wathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi is the chosen one. He's one of the chosen ones indoba makalwe kulungiswa izwe lokhokho bethu. Him Moloko owns 4 houses and a dry clean. Mr. Jackie Matlala is currently in prison for robbery where 109 million was robbed in Witbank. The initial suspects on the fraud and corruption of the Mbombela Stadium tender case have been on bail since 2012, which made the case to die ultimately, except one who is released on J534, the payment of admission of guilt. Case numbers as per Nelspruit Case 307 of 4 2012 and Case 35010 of 2012 are referenced. On 4 February 2025, Major General Mukangwe allegedly made a confession that the amount of 5 million rand was paid to him and the National Commissioner General Fanny Masemola by a businessman by the name of Mr. Bobby Musiani Mutaung to make sure that the Provincial Commissioner Lieutenant General Manamela does not return to work. If she does, the case dockets will be reopened, be arrested, as they are allegedly responsible for Jimmy Mhlala's death. The incident of exchanging money allegedly took place during January 2025 in Pretoria, Montana. Mukangwa also said that he is relieved because the National Commissioner General Masemola is part of the plan. He is sure that Manamela will never return to work, thus he is no longer panicking. The 2 dockets of 35010 2012 and 30704 2012 registered in Nelspruit, South African Police Service are both linked to Jimmy Mhlala's case. In case 35010 2012, Mr. Bobby Musiani Mutaung and other 5 suspects were arrested and later released on bail except Mr. Ramoas Michel, who was relieved with J534.